SD 009 kelas 1D. Guru saya namanya Bunda Rinda. Hari ini Raka ingin mengajarkan tentang cara batuk atau bersin di tempat umum atau di rumah. Begini caranya, teman-teman. Atau bisa menggunakan lengan baju. Hal ini dilakukan agar penyakit kita tidak menular kepada orang lain. Dan selanjutnya, memakai masker. Begitu teman-teman. Semoga teman-teman selalu sehat dalam perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih. Assalamualaikum.